gysylltu'r ymennydd. Enw'r gêm yw Cyyfrifo wrth gynhesu. Yn ystod y gêm, bydd yr athro neu athrawes yn rhoi cyfarwyddiadau i'r plant. Enghraifft, rhif 1, pengliniau uchel, rhif 2, cyffwrdd y llawr a dwylaw, a rhif 3, newid cyfeiriad. Unwaith mae'r athro neu athrawes yn gweiddi rhif, mae'r plant yn dynwared y symudiadau. Gall y plant ychwanegu at y symudiadau.